Natural Samoa water, the taste of nature. Unwind your busy day with a cup of royalty. Royalty, complete satisfaction with every sip. O te whaasirisila tu ua amata ina nei le sauninga alo ia whaalamalo mo le Faatautoga o le afioga i le Loia Sili. Le pule mamanai e te tū malo i e tunu. E te tai matali i le pule. Wa e whaanga fōla malama. Ma e whaasua o e te tō. Wa e lolo ui fōlo mata i sau. Ma e suati le ola. Leli i e. Ua o mātou leu tu fia. Ua tau masuasua. Tu launa oele tua e whawawau. Mātou te fuai whātu lau. E pai o le mauta ma le tupua. Mauta e fio ai lana fionga i lau malu o le malo ma le masiofu. Nā mauta ni lima mpuni alava. E a fio ai le whaal fio li. Ma le maupu. E a fio ai ngā tai ala. Lala tai e na fōa ma le tua na fōa. Ma malu ia tō e sāli Upolu.
Mātu le Faatautoga I lau sunga tui Samoa. Pai ai mapue le maota le nei. Awa le fio sua lau sunga I le taitai o le sauninga. Lau sunga Reverend Dr. Latu Latai. E fio lau fionga I lau malu al malo, lau fionga I tamainga. Malau misiofo. E fio le fionga I sui al fono sui to fia. E fio le fionga I taitai o le malo, lau fionga I le li palmia. Mau sunga la uli le mali toa. Su mai e fionga I sui palmia. Afia mai le paia o le kapineta. E fa pe foi la fia mai o ministalam lau. E fia mai o lau fionga I le fongftalai. Fionga I sui fongftalai. E paia I le mamalo o le palmene. Ia e fa pe foi le fionga I le Famsin City. E fa pe foi mamalo ali im tumai tai Famsino. Bai o Samoa o poto mai lava yo na o se ia o yo nei. Bai e wala fio tama maulato ainga malatu tama. Leu songa tu mum pule tu au malatu. Ainga I tai malva o fonti. Matou fatalo fatu le tulanga lo ia. Fatalo falo ia foi le fio mai. Al fio nga Mauga o le ua tusi au ia I le nei aso, mtanga lua tusi I le wha moe o le nei aso. Ba ia o na inga, e tapo inga, wala la ngafa mala na nofo, mala nofo I tu inga ia. Sa e sese ia te oi whale adidi, a fio mai, tala mai au. E le nei tai au fo. Ia ila o le mātou tau finga, tātou mua mei mtau tusai le nei aso. O na u tāpā ai lea, o lau sunga I le taitai o le sauninga, lau sunga le li fomai, fai feau, sunga I le whaafengenga taulangi e wasa valasi malo sina, a wā le taitaiinga o le tātou sauninga lotu le nei tai au, lau sunga lotu. O te mua I o whalofa atu le paia o Samoa o sau nei. O wale nei wha moe tā ua. Le nei sau ninga mamalu. Faatautoga ina ai le afioga I le tamaitai Loia Sili le malo. Te onga ia Mauga Precious Chang. Leo te vala o atu ai lo tō mamalu. Ina ia tu fantasi o tātou loto, o tātou nganga, tātou ave le tāpua inga I le atua. Se o tātou tāpua I le atua. Se o tātou tatalo molo nā nganga pa ia. Ia tātou wifo matatalo. Le atua sili e se, mātou te whanau nau atu I la ua fio, Fio maia e ala I loa nganga pa ia. E to ia I mātou umanei. Nei o mātou whai ai nei sauninga. I le awa ma le mi ngao e te tauai. Ma ia whaasili nai pēa lo lava vi inga. Ono Iesu ua mātou te talo atuai nei. Amen. O nei mawhauwhaunga whaalea nganga. E lima taitai nai tātou I le whamoe o le nei sauninga mamanu. O te fia whaitawina opu mai le afionga pa ia le atua. Whasinonga na tus whaitawaso le nei aso. O le tusi a ruta I lona mata upu mua. A lona whai upu e sifulma le iwa, whaangata mai le whai upu e sifulma le ono. I lona mata upu e lua. Le au le whaitauina, whaitaunga atoa. Le au whaitauina o nei whai upu. Whai upu e se fulu,
se ia o le whai upo e sifuru ma le lua. Whaafonga mai ai afioga pa ia na tātou atua. Ona whapa ai lea o ia, wa ifo to ele, wa whai atu ia te ia. Se ale mea wa e alofa mai ai ia tia. Ma e sila sila mai ai ia tia. O au fo i le tangata ese. Wa tali mai po asa, wa whai mai ia te ia. Wa uma ona whaari mai ia te au mea uma wa e whaia i le tina. Ma le nuu na whanau ai oe. Ua e sau i le nuu e te lei loa ana mua. Ia te tongi le ali i lau ngā luenga. Ia tuina mai ia te oe se tau i tele mai le ali i le atua o Israelu. Ua e sau e whātua tua i lalo o ona apa au. Whamanuia mai le atua. Whaitau ina o ana afioga pa ia. Ma ia tu maua te pēr ia te ia. Lona lava vi inga. Nei se ia o le whaavavau lava. O ana nafi. Na amata ai whaitaunga. O le au whaitau tusi pa ia le lalolangi. I le tusi le nei o ruta. Tasi o tusi tā ua o le tusi pa ia. Ai meise le whaasolonga o tusi o le whenga inga tuai. Tusi o whaingoa ina. I se tina na ia whaia se mea winga ese. Lua lava tusi o le tusi pa ia e. Whaingoa i tina. O le tusi o e seta. Ma le tusi le nei o ruta. Tina loto tele. Tina na tu matila. Mea na la whaia. In le tala whaasolopito Israel. Most books in the Bible were written by men and named after men. Ruth is one of only 2 books in the Bible that are named after women. The book of Esther and the book of Ruth. 2 great women, courageous figures who stood out during times when the people of God needed leaders who they could look up to. Aole mea e tūlanga ese i ruta. E le ngata o le mea na ia whaia, a o lona ta ngata ma lona tūlanga. O le whawhine o nu ese. A widow, a foreigner, a Moabite woman, o le Moapi, o tangata sava ai maulalo ma whasiu mata i ai Israelu. A o lea wana whaia se aoa o ngasili. I le winga o le alofa moni, le winga o le whamaoni, loyalty, ma le loto mau, commitment. Wana tu ua ai lona a inga, ma lona nu. Ai ua whaatasi ma Naomi, e tausi le tina ua le iai sona wha moe. O le tusi ia ruta, e so soo ma le tusi o wha masino. O loo wha mawina ai pūlenga wha masino sa taita ina ai Israel. Vai tau o le ola fe momo wai o le no. Le le wha maoni, ma le tu mau o taitai o le no. A o I tonu le tupu ai le tana lea. Le mea na whaia le nei tina. O le mea moni. Wa o ai mai fafo Israel. Le whawhine nu ese. Wa na o ina le nu o le atua. I le finangalo o le atua. The extraordinary thing about what Ruth did was that she didn't have to do what she did.
She had no more obligation to Naomi, her mother-in-law, but she did it because of her loyalty and her commitment to the mother of her husband. Winga leo upua po asa lea sa au faitawina nei. O le talia po asa e le fisilia ruta pe aisea. Wanga lele yai ya teia. Tali po asa. Ruta. Ua uma o na whaari mai ya tea o mea uma ua e whaia i le tina. Ma le nuu na whanau ai oe. A ua e sau i le nuu e te lei loa na mua. Ia te tongi le ali i lau ngā ruenga. Ia tui na mai ia te oe se tau i tele mai le ali i le atua o Israelu. Ua e sau e whaatua tua i lalo o na apa au. Ua i loa e po asa le mea na whaia ruta. Po asa lea muliai a vea matane ruta. Na la whanaua o peta. O peta na whanaua Yese. Yese na whanaua Tavita. Tavita na avea matupu tauta ua o Israelu. Na tupunga mai ai le ngafa o Yesu. Le ngafa na amata ya ruta. Le whawhine o nu ese. Na amata i pete le ema. Ai whaiu i le whanau mai o le alo o le atua. Le whaola o le lalolangi i whea. I pete le ema. Tina mata maitai. Tele ina tau mia, leo i tu tonu o le tuspa ia. Tina uoti a la tau tane. Tele ina vaai maulalo iai so sayete o ia vaital. Fafine o nu ese. Sa lea mana ia ina. A o lea ua au. Lo la tau ngafa i le whaaola o le lalolangi. What an extraordinary story. A foreign woman, a widow, a Moabite, the kind of woman often frowned upon by society, yet she not only taught Israel what loyalty and commitment mean, but she became a woman whom God chose to lay the foundation for his salvation of the world. Le whaamaoni ma le loto maua na toto I na ai le atua le fatu o lana whaolatanga. Ruta e le o se Israelu. Ai na whiriwhilia ma whaonga ina e le atua. Ane hale winga o le neife au. What is the message here? The message is that God works in wonderful, yet mysterious and unexpected, surprising ways. The message is that God uses any of us for his ultimate and greater purpose. Loia Fionga, Mauga, precious Chang. There you are. Loia Fionga I le tamaitai Loia Sili. O te manatu. Ua tāla whea uma le whaitaunga o le tusi whaitau aso o le aso le nei. Mo lou tūlai mai. Le whiriwhirina ma le whaonga ina o oe. O le tō whinga mai le tua. It's a calling. It's a calling from God. Ia e loto tele e pei o ruta. Ia e whaamaoni ma ia e loto mau. Loto mau I le mea moni. Loto mau I le ami o tonu. Whaamaoni I loto whinga. Be loyal to God only, to the law of the land, and be committed to justice for all people. Ia e alofa e pei o ruta. Ia e loto maulalo. Ia alofa I lo watonu. Ai maise ona tangata anu. Ma ia manuia tele lo tūlai mai. And may the Lord bless you and keep you. May the Lord make his face shine upon you and be gracious to you. And may the Lord turn his face toward you and give you
his peace. Se o tātou te tālu. Nea tua siri e se. Nea tua mamalu ma pa ia lau fiu. Nea tua ma lo ma tunuu o lanu magangana ese ese. O lea tua o le lofa. Lea tua o le wha maoni. O Samoa e wha vai lau fio. O le talitonunga lea ma le folofalanga na whai o mātou tua a. O le folofalanga mātou te wha wawina. O whai ilangi la lātou folaunga. O tā oto mai i lātou i tia sā. Ai o lo o tū pēa la lātou mau. Tū matila pēa la lātou whi au. Ia wha vai nea tua Samoa. Mātou iai le nei tai au fau. Whātumulia i mātou i le nganga whawhitai ma le oli oli. Ona o le nei whamoe moe tāua. Le Faatautoga ma le whapa ina o lau au auna. Whamanui. Whamanuia i lona tūlai mai. Whātinoina o le nei tofi tāua. Ia wha o ina o ia i lo susia ma lo tamau ainga. I le tino, le mafau fau, ai sili le anganga. Lilingi mai au manuia i lunga o Samoa. Ia wali i tia e lau anganga pa ia o mātou tai tai. Wha manuia i le au mamalu o le malo. Wha pēr sui o le fono o sui tofia. Wha loto teleina le pāle mia ma le malo. Wha pēr le whamasino sili ma le whamasinonga Samoa. Whangangana ina tai o e kāle sia i lau fina ngalo. Ia ola manuia pēr tangata anu uma o Samoa. Whātu mawina lau mamalu i lunga o le nei atunu. Le atua na maliwai lo mātou ali i whaola o Yesu. Pui pui mai, tafi e sea mala, o whaeto i lalo pēr le angasala. O la mātou te talo lea. E ala atu ia Yesu ke riso lo mātou ali i whaola. Amen. Nā tātou whaawau i le pese o le anganga pa ia. Tātou pese i le pese o le anganga pa ia.
Ua whafonga malie le nofa li o le leo futunoa. Ma wā le maana wanga pa ia. Ia a o se upu whaamalosi. Tō mtauinai. Le Faatautoga a le fionga le tamaitai Loia Sili. Stai mi o atu sa mātou whaamtalanga, whaaftaitele. E lau sunga i le i whomai, sunga i le whaafengaina. Ia mō le taita inga le sauninga e le nei tai au. Ina ia tusai ma le mata upu fast full tasi o le whaavae o le malo tuto tasi o Samoa. O te tāpai, lau fionga i tamaitai Loia Sili. Lau fionga Mauga Precious Chang. Ina ia fio mai luma nei. Mo le whaatinoina o lau tautonga. I luma o lana fionga i lea mo malo o le malo. Fio mai lau fionga. Tapa lau fionga i lea mo malo o le malo. Lau fionga i le Loia Sili. Tuane lo au tau tau i tuspa ia. Sao no mai lau tautonga. O a o Mauga Precious Chang o te tauto atu I luma le atua sili ese. O le a o ngā lua man wha maoni, ma le alofa ma le whaaitu au I le tōwhinga ua tūwhia ai au. Ma o le a o whaatinoina o tiu te uma, e tūsa matu la fono, le poto ma malosi atua toa, ua foa ina mai, e le atua ia te au, e tautua ai Samoa. Ia te sosoani mai le atua ia te au. Ia lau tautonga malunga. Le ua mai a Faatautoga i fionga i tamaitai Loia Sili. Whaftai atu leo fionga I lea mamalu. O le tātou pese o le aso ai, whala e au I nei tai au, ma te o ma Iesu, I aso umalawa. Ona u tāpai lea pia mai al pese, ne fionga I tai o le malo, mola na saunoa.
Manatu o lea o lea tu su eia fui sina o tua uta oto le so. E ta wia i no fuli le maa ma whai loa le ao le malamalama. So fala ia o le la fala ma le la afa. Ka wā lea ua maea o na wha lele lupe o le tala le lei o le wha o le tanga. Sauno iai i le taitai o le sauninga. O lea ua sufi lua i malama o ta whai pupula. Ua sula fo i manu o le nei tae au te toa. Ina ua tongo malama i matangiu whenga i maleata. Whale u mautua ngeangi i malaeola mana whanga. Ma isi tae au ula i fia o le tala le lei. O le atua malana wha o le tanga o lo wha vai ai Samoa. Ina ua sao i matau le tātou vi inga ma le whaaftai le atua. Whaaftai ai lausunga i le taitai o le sauninga. Lausunga la tai, la tu, mo whamanianga whalenganga. E ala i le whiau o le tale le lei. E pale ai i mātango fie le whamoemoe. I le Faatautoga o le afioga i le tamaitai i Loia Sili. Faatulou le le tupua mo na tapua whanua o malae fo'i, mo na leo a malae. Ai mo mua na u faatulou i le moto ali o lo fio e ai lau afioga i le au mamalu o le malo, malau masiofo. Samoa e maota malau a tau ave, awa o tia whau tau awele nei. E ui o maota malawa e a Fepuari, le paia i a puni a lawaa, i le whaale fia o lii ma le maupu. Suwaile ngā te iala la te iala no foa ma le tua no foa, ma le mamalu i a sale Upolu. Paia lava lea o wale fio, maluta we o le nei tae ao, sui o le fono o le sui tofia, ma lau tau sau whainga. Le paia o le tāwhatolu o le whainga mālotu tō tasi o Samoa. Wale fia o tau whionga i sui pālemia, ministal kāpeneta ma ministal lango. Fia o lau whionga i whawhonga whetalai. Sui mamalu umma le fono ao le fono whaitula fono o Samoa. Tio mai lau whionga le whaamsina sili, li matamaitai o le whaamsinonga. Tai nane re presidente o whaamsinonga whanuma swafa. Sui o tātou malo mai whafo members of the diplomatic corps. Whaululunga o mtanga luenga whalapoptonga le malo. O te whatalofa atu fo i le paia maualunga o Samoa u poto. Mai atunga lunga se iau o I whata tu loto. A wā le paia o ainga ma lātou tama mo lātou ainga. Leu so ngā tu mo mapule I tu au ma lātaua. Ainga I le tai ma le vaa o fonti Samoa u poto. E le whangalo ina foi le tāpua inga mau o tātou ainga tutuila mamanua.
O te whapai atu fo i le paia maualunga o a inga mai tūtaulangi o lau afionga le tamaitai Loia Sili. O wale fio le tu malo, o wale fio la langafa, ma le nofo tu la fale. Apia le tauanga ese ia te oe fale alili. Tia mai fo i le paia o la inga whalangilangi o wā tuala, sala, tainane te vanga ma vai fale tausi vatele ia sali murianga. Ma le paia o le tu o le vai lo tau tamarianga. Ai ai le talitonunga o lea ua whaao tamari umma i le atua malona fina ngalo. E ai le so ma le wha moe moe sauno i ai le taitai o le sauninga. Wha muri ma le ai i ai se tala a wapa ia wha le tala le lei. O upo tau tino e masani ai le atunu. Iana filinga i tai ao maaso whapenei. E ui ina tele le uluniu. Ai lava niu o le filinga. E fili i le tai. Ma sa ili le tua vao se anga waa. A whai e mautu. O na wha ilo leo lupe o mau. Ta tā pāwha manuianga. E iai le tai ao le nei. Aua o le wha loto tele. E tupu ai le loto tele. O le wha malosi au. E tupu ai le malosi. O te talitonu, e whapenale anganga o le tai ao le nei. I le Faatautoga o lau afioga le Loia Sili fau. Lau afioga Mauga versus Chang. O le tauwhinga le Loia Sili le malo. O lo wha toto i te tonu o le tulafono whawai. Ma o se tauwhinga tā ua tele. I le puipuinga o tulafono ma le whafoefoina o ngā luenga le tātou malo. E tu sai maala o le tulafono whabae. O onos fultolu tausanga o le tātou wholaunga. O se atunu whatemo kalasi e whabae lunga o whainga whapale mene. O te talitonu o le whatau o le pule le tulafono. O le tātou wanganu ma le tātou talitonunga whakerisiano. O lo wholaua I pēa ma toa file mu ma le whetausiai. Whamamaunga ma le tala whasolo pito. E se fulu ono ia maunga President Chang I la tau na vea ma Loia Sili le tātou malo. Talu na tātou tuto tasi. Vea ile nei ava noa tāua, whaaleo ina aile nganga whaafitai. Tupu mai, tamali inwhai launga, whale tua matausi. Ma tama whanau Samoa o e sa tofia, I le nei tofinga o le Loia Sili le tele o tausanga walu. E mai se ai le sa avea, ma Loia Sili taluai nei, le fionga ia sua Elena, Wobo Clamp. Ua whamalo le whai o le whaiva, o whamalo tau tua atunu, o whamalo I o tau tofinga I le tele o tausanga. O whita mātu wasa na tātou wasaina e o mai lava le tae aole nei. I so se bala o le tātou soifuanga tautua. Wa sanga wha mautu ma iai ai tātou ma le tātou wanga tupulanga. O le tātou tofi le nei. Nā umai le atua ma tofi o tātou matua. Ina ia tapena ina fo I le awala. O le poto ma le atamai o tā leni. Ma puna oa ua tātou tua iai. A wale whaafoefoe ina o le sāfo lau o Samoa. Ma le puipuinga o tātou tofi ina ia maua pea a tātou mesina. Lea, e mamoli atuai le nganga whaafitai. Ma le nganga whaamalo I lau afionga maunga. O na ua si ilo ua ao e te tau aveina le tofinga o le Loia Sili. Mo le nei tolu tausanga. O te talitonu. Ua e tā pena. Ma ua iai, ma ua lava tā oso le whaafoeina o le ofisa o le Loia Sili. Whautua ina le malo I mata upu uma wha le tūlafono. Tau la mua I le tusia o tūlafono, a to ai ma le fisosoani I vaenga ese.
e au nai le malo I mata upu wha le tūlafono. O le wha loto tele I ate au nei ma le malo ia sanga I ane ai o le tai. Ia whaatumu pēr oi lona malama lama ma lona file mu o mana ngā o le ngā luenga la tātou sanga I atu iai. Aua nei tu ua le fautua. O le manu lautia le tātou whainga malo le paia inga le nei. Le tātou o mai sa ili le amiotonu. Nau I le alofa. Ma tātou sa ili le file mu o Samoa I le loto maualalu. E mo mia le malo le fautuanga I mata upu uma wha le tūlafono. Ia malu, ma ia mapo. La lato ua navalea. O lato whaiva ia manu, ma manu whaatasi ai manuia o Samoa, ma o na tangata. O whewhotua I mai ai, ma fua mai ai, ma amata mea ai taitai o le tato malo. O lea si la fia le lei le kapeneta, lu I tau o lo whea ngai nei ma le tato ofisa, o le Loia Sili ono le uti o Loia. Ma ave ai ma mafuanga, le toe to loi mai tua o isi o ngā luenga ma fautuanga whaatalitali. Ono le lava o le au whai ngā luenga. O ta oto nei le whaiunga le kapeneta, ina ia toi ilo to toa whainga whaavai. E toi whaafo iuma mai ai lo ia le malo. O lo ngā lulua I mata ngā luenga whaalapo potonga uma le malo I to tonu o le ofisa o le Loia Sili. A mautu le ano fale o le ofisa o le Loia Sili. O te talitonu, o le a vave ma lautele le au nanga whātu la fono. E ma whai ai o na tuuina atu I matanga luenga whaalapo potonga le malo. Le au nanga e tala whenga iai. Maunga, e le malu pea aso uma. O aso so wā, ma aso e tālili ai le matangi le moe. O le fautuanga, a whai e lutia le tai ma tālili inga, o le asulu, aua nei ta whea le maene, pe ngape le taulai taita inga. Ia mau pēr le tō vai, ma tepai le tō matanga I le ata. A wā le wha malo si au le nai le tai au le nei. Sau noa iai le taitai o le sauninga. O le fionga le atua aua e tātou te atua tu vale. Wha atua I le atua, a wā na te le tu la fo ina I tātou. O le mātou te talo. Ia manuia lo tu lai mai, e ngā rurue whaatasi ma le tātou whainga malo. Ina iai le mau, o le poto, ma tupu tele, hai lo whaatuatua e ave ai ngā luenga ma whi au o le a tātou whenga iai. Ma ia maua le leilo loto tele ina ia taula I le atua le ngā luenga. Lea wa sao noa le taitai o le sao ninga. Tā le whiunga le tusi whaitau aso le so. E a matatu I le so, le a sui lo suafa e a ruta. Ia manuia le tāpo inga, e lau a whiunga I le au mamalu le malo, ma lau masiofo. Auto wa fionga sui o le fono sui tofia, wha pere tā whatoro le whainga malo tūto tasi o Samoa. Tai nane le tāpo inga Samoa o poto. Ia manuia lo tūle mai, lau a whiunga, ruta, maunga, precious Chang. I may say Samoa o poto. I take this opportunity to congratulate Madam Attorney General Maunga Precious Chang on taking her oath before the Lord this morning. The opportunity to serve your country as Attorney General is indeed a significant milestone. The position of the Attorney General serves with guidance and the rule of law. Your legal advice to government is pivotal because it ensures that the law is interpreted and applied correctly. This is an important requisite to upholding the law and the rule of law, safeguarding constitutional rights, and ensure that justice is administered fairly, impartially across all sectors of our country.
As a representative of the state in legal matters, the Attorney General plays a crucial role in protecting public interest and in promoting legal reforms and development. Your work contributes immensely to maintain public trust in government institution and process, which is vital to the stability and integrity of the states. We know your responsibility diverse, but with effective leadership and teamwork, the load becomes light and your office will deliver the expectation of our country. Cabinet and the whole government values your advice in legal matters. As custodians of the public office, it is esteemed duty to exercise care, fairness and integrity in the way to conduct services and delivery. It is our responsibility to respond to the needs of our people in accordance with the law, policy, and the government. Last but not the least, I wish to acknowledge all the former Attorney Generals that have served Samoa for the last 63 years, especially afioga Sua Elena Woboklamp, whawhetai lo tautua malo mo lo tautua tunuu mo Samoa. Above all, it is our fervent commitment to serve Samoa with true humility and with love. May the Lord bless you and keep you, and may his face shine on you and gracious to you. Soifua mai manuia. Paftai atu sao noa. Ia tanoa ili nei tai au. I le uwhionga ili tai o le malo. Ia utol mtu palpala. Ia wale to finga ua whapena on Faatautoga i nei. Ne whionga ili tamai tai Loia Sili. O te manatu le lau tau o le nei o tapai. Ia le whionga Mauga. Ia mo sinau sao noanga. Whio mai. Susu lau susunga le whaawhiangainga. A fio lo a fionga le au ma malu an malo ma lau masiofo. A fio sui o fono sui tō fia mo lātou whaletua. A fio lo a fionga le li i palmia ma malu an kapeneta. Ai maise le malu sui o palmene o Samoa. A fio lo a fionga fofonga fetalai. A whiwhio whaululunga o mātanga luenga whaapea man mamalu a inga wō mai māsani. O lea ua maea o na tātou whaafetaia le alofa le atua i le nei tai au fau. E iai fo i lo o tā ofi e pa ia ma mamalu o le nei aso. O lea ua ta oto o se ala o le a le o iaisa o whamtalanga. A wā o pa ia, e mai le vavau, e o le whavavau, o te talitonu, o le whale Upolu, o lo lātou lea, whatu a inga e tausi. Laua fionga le ao, ma malon malo tuto o tasi. Ua whao Sofia le moe ngā luanga o la ngona i le neia i tu aso. Ona ua atoa li o masina i lota ua wala awina. O lea ua tu lai mai laua fionga e Faatautoga lo nei tangata Faatautoga i le nei tō finga. E pei ona awai mai foi laua fionga li tu waso na whaaiufu whaaulu fale ai lo vai i le ngaluenga whaaloia. O se i tu waso e la ngona le fia. Ona lea ua tātou e whailo a i foi, i o ngafa, i le alofa ma le anga leo le atua, e ala i le tautua ia Samoa. I stand today before everyone here with humility, gratitude, and a profound sense of responsibility.
To be entrusted with the Office of Attorney General Samoa is not merely an appointment to a position. It is a solemn calling to serve the people of our nation with integrity and courage. I wish to express my sincere appreciation to the Honorable Prime Minister and Cabinet for the faith placed in me to assume this role. That trust I do not take lightly. It is the trust that I carry with respect and a clear understanding of the weight of responsibility that you have now entrusted upon my shoulders. The Office of Attorney General holds a unique place in our system of governance. It must be steadfast, fearless, and dependable. Today, I commit to leading with clarity, to listening with respect, and to making decisions guided not by convenience or popular opinion, but by courage and in the interest of this country. I acknowledge the judiciary, whose role is fundamental to our justice system. The Prime Minister and the Honorable Cabinet, whose leadership shapes this nation and for the next 5 years will continue to shape our country. And the public servants who work tirelessly, often behind the scenes, to ensure that the government serve our people well. To my colleagues in the Office of Attorney General, I commit to supporting and strengthening our office so that we may continue to meet the demands placed upon us and we may live up to the confidence that is expected of us. To my parents and family, I know that this decision has been hard for you. I know that you fear me taking this role. Forgive me for my stubbornness, but someone told me I had to finish what I started. So thank you for still standing by me through this stubbornness. I have taken this oath today, and I do so with the clear purpose to serve Samoa with integrity and to honor the trust that everyone here has placed in me. It is a humbling experience to be standing here with so many of you having this much faith in me. I promise you that in the next 3 years, I will try to live up to that faith. To the people who have shaped my career, the Honorable K.C. John Pike, remembered with deep gratitude and respect, previous Solicitor General of New Zealand. Kieran and Aaron, KCs who have been friends and guide and mentors throughout my career. Ming and Brenda, who one was my Attorney General, my first Attorney General to serve Samoa. The second was the last Attorney General for me to serve for Samoa. Each of you has left an enduring mark on my journey, and I carry your lessons with me always. I only hope that I can be half the Attorney General you both were. Soifua, mamaia manuia. Ja, whaftai atu Mauga, au saunoanga, whaftai fo ilo tutele, and acknowledging your parents who are here among us this morning, Mr. and Mrs. Chang. Au te tāpāma whālalo, lau sunga I le taitai o sauninga, ia mō le talo e whamanuia ai, e mawhai ua I tātou sauninga.
ia ona whauma atu lea o sa mātou tala. Whaaloalo. Sia tātou te talo, whafo ina vi inga i le atua, wha uina le manuia, wha moe moe o le nei aso. Le atua lo mātou tamā. Mātou o mai le si ui, o le nei wha moe moe. Mātou te taritonu o wha uina i le manuia. Mātou te taritonu foi sa e awai i le mea nei. Mātou te talo, ina ia tai pēr la ua fio, whātonu whalau pēr la ua fio i lau au auna, whāpēr i mātou umanei, tai tai o lau mālo. Manuia Samoa, manuia le whōlaunga si o mātou atunuu, tau a mata o le nei tau sang. Ao le manuia, ma le while mua la ua fio le atua le tamā. Ne alofa sisili ese Yesu Keriso lo mātou alii ma le whaola. Ine ma le mawhitanga whai pēr ma la ua fio nganga pa iai. Tu mau mai lea i o mātou lunga, ma lunga lau whanau le lalolangi atoa. Nei se i o ine whavavau lava. Amen. O le ua mo lia le tautasi nei le pute. Ua mia foi le atunaunga. Ua alpa ia maulunga. Ua mapoepoea maulunga i le maotoli nei. So i foi tau i le tini le nei tae au fou. Wa le sauni ngā lo ia whaal malo. Lea ua maea mo le Faatautoga o le fionga le tamaitai Loia Sili. Fo i leo le vi inga i le tua. Wa ia e ou le nei asu. E ui ina whaamamalu mai ti munga ma le lau wa. A ua mai ai le tua le nei lau mātango fie. Ia a wa le nei asu mo le whaamoe moe o siu tātua tunu ma le malo. Mātu manatu lea. Ia. Whailo mātu leo Faatautoga. Fai mawhonganga o le fionga i lea malu o le malo. I lea fio atu o fionga le sui o le fono, sui to fia. Fio atu le fionga le palmia, ma le fong futalai, ma siofo e whaipea foi. Ia le loa lo tātou malo i lo na tāwhitolu. Ma atu te whaleo ina i lea ngang whaafutai tele. E lau sunga i le teitai o le sauninga. Lau fionga i le li fomai. Lau sunga i le tausimtanga luenga. Latu, latai. Tu sa le nei aso ma le whamoe moe. Le ua toi manu ma whapenao na au mai funga o atasi. Wa le nei aso ma le whamanu eina. Ia o le whaaloto telefoi ma le whamalo si au i le upu whale nganga. Ia wa le amatanga o le whaulaunga ma le sāwalinga. O le tautua o le fionga le tamaitai Loia Sili. Whaaftai tele lau fionga i le li fomai mo le upu fola. Ia a o whaamanianga ma talonga ina ia manuia le amutanga o le tau awe mea ina o le tofinga o le tamaitai Loia Sili. O le tatalo a le fionga i le amamalu o le malo ia e maise o le tātou malo tutu o tasi. Ia whapena o na utu mai pēr i le langi, le tofa, a maise o le whautanga, a maise o le tautuaina o le fioanga o alosina, ia e whapea fo i salva lasi ma whal tolu muna vaina le lepa, ia e a Samoa,
ia ele utuina o le ipuvai o le tala le lei. Nuia lau sunga ele whawhengainga ma le tua mana no whaalo ia e whepoi le tausinga o le matanga aluenga i le fio anga o Apia. Mo le atu le whaafatai tele e lau whionga i le malu ia mo le taitainga o le nei aso i le Faatautoga e tusa i mala o le tatu tula whono whawai le ua maia i le nei aso i le matanga o fia o le tua. A whio mai o whionga i sui o le whono sui tō fia whaafatai tele i lua whionga ia lau whionga i le tama ainga sunga i le maali toa e whaapea fo i lau whionga i le papa ia whaafatai tele a whio mai mitala mai au. Ia lau whionga i le whangwhtalai ia whaafatai tele me sifo i o le a whio mai o le pai o le pāl mene o tātou mafuta whaafatai tele le anga le lei ia tali bala au ma le whaatala o atu le whionga i le pāl mia se i o tau a whio mai tātou mafuta. Whionga i sui pāl mia ma ka peneta ia e whaapea fo i min stalango lango pa i o le au whainga aluenga tofi e le tua whaafatai tele lo tau whaamalolo mai ia ua mawalunga i le nei aso. Pa ia o Samoa ia ua o tātou mafuta pa ia i ainga e fia o le whionga i tamaitai Loia Sili ua tātou mafuta ia te oe la langafa ma la lalo nofo ia ai mai sifo i lau whionga i le talawenga ia ai mai sifo i o le paia o lo ainga ma le whioanga mātou whaafatai atu le whio mai matala mai au ua mawalunga i le nei aso. Ia o le mātou titalo whaamunia mai le tua ia i toenga o le nei aso ma le amatanga o ta ngā ruenga o le nei masina ia uli i tia pēle tua lau whionga i Loia Sili ua tō manu le nei aso whaapea nāso mātou langona manuia lau tula i mai ia ua le tau veina o le ofisa o le Loia Sili a o le i whaiuina ia au te le ua tāpsanga mai le whionga i redi o ainga talawenga ia manatu o lo lau le nei ai le i whaiuina ma ta apel tātou sauninga ia tula i mai ia. Ka pengainga i le aingo Mauga. Ai mai se foi o kingao se o mako wafioanga. Ia e whaamaka ngofia ki le ringe yasu. Ai ei karikongunga. O ngisi o kulanga o whaalolonga ma ngisi kulanga ma sangi o le aso ngei. Ia se kaimi o ngā whailo aku leo lo ngofuanga o la whakingo i le vaenga. Argei kula ia o leo wa ka pengainga le aingo Mauga se whaasolo ia mai se foi o lo ka puainga. Le afio mai le alo kua kangaloa ia maleri o ainga male afioanga ia whare ani muri. O le paia lava lea uala la langofo ma le la ngafu. Ma le kauanga ese ia whare ani. Ma le nganga wharoalo. Ia, ka solo mai kako.
Tanoa, ia, mai se fo e Faatautoga, talawenga, e oe o le liu ainga. E whapea foi le fia moi plotu o le alo tua tangaloa, ia e mātango fia, lau ingoa ipu, o le oe au mai malo i tai aura nei. Ia fo i le tua. Upolu tai tu malo, le fia o la ngafa mo la nofa mo tawa ese a fale alili, ia ua mautu atu. Steimi tātou wheloi ma lau lua e pe o lau whaukanga, ka roa kusi o e ringi asu. Ia, ai, o le ngang whaaftaitele lea, ia i pa ia la valaulia, whaaftaitele lava papale, ia o leo a amataina ia ngā luenga o le nei asu e tā pa a saunia se e tau mawhitanga, ia i steimi e tu umuri atu ma fiotu. Ia, whaileo lau tau mawhitanga e lau ofisa, ia e mai se fōtou te liu atu le tuno. Manu nā, manu nei, ia, whapenao tātou fusi, e le nei aso, e le anga le leo le tua, ala ase ipu e maumua se ata, ia on tatala lole mo le whaulanga le nei tai au, a savali mo le tātou media, a whia mai se ipu e skako aka ilu mai io, tai o le malo ma whionga i Loia Sili, ia on tatala lole mo le whaafeiloa i whionga ia maunga whaaftai, manuia tere nei aso mo le whaaloalo. Natural Samoa water, the taste of nature. Unwind your busy day with a cup of royalty. Royalty, complete satisfaction with every sip.